Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh hngongx haic bun yie. Meih gengh siemv zuoqv nyei hnamv mienh taux daauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv nyei zaangc. Mbuo maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, tov ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv zuiz haih gorngv cuotv yie zingh nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gaux ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc-nzunc buix gorngv mengh. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, tov ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Haa^le^lu^yaa, yie mbuo cingx hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, bun yie mbuo dauh dauh mienh cuotv mingh zoux gong la'haaix, yie mbuo duqv maaih baengh orn nyei ih ndorm yie duqv nzuonx taux naaiv. Fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie ganh zuiz-mienh hnangv, Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Tov Zaangc Diex ganh nyei Singx Lingh tengx jienv yie mbuo mouz dauh mienh, dongh yie mbuo ih ndorm yie mbuo yaac oix longc yie mbuo nyei maengc bungx bun meih Ziouv daaih nyei, yie mbuo jiu-baang doic qiemx zuqc nyei cong-mengh ziex nyungc, Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv ih ndorm yie mbuo hiuv duqv gorngv daaih yie mbuo haih hoqc zuqc dongh haaix nyungc, mv baac Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv yie mbuo dauh dauh mienh, bun yie mbuo haih koi yie mbuo nyei hnyouv, gunv yie mbuo maaih you-nzauh fai maaih kuonx hnyouv zuqc ziex nyungc yiem yie mbuo maengc mv ken hnyouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih hingh jiex norm ziangh hoc. Dangh yie mbuo yaac oix ndau wuov muangx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, Ziouv ganh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, o Zaangc Diex. Ih hnoi hneiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, ih hnoi daux gaux dengv Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Aamen. Haaix zanc meih maaih you-nzauh, meih maaih you-nzauh, meih nyei hnyouv hnoi nyei hoc-dauh oc, mbuo juangc jienv hoqc taux Yesu bun mbuo hingh jiex naanc zingh. Lomaa Sou 8 zaang 35 yiemc mingh taux 39 yiemc. Zorqv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih mbuo doqc oc. Lomaa Sou 8 zaang 35 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Giduc hnamv mbuo maaih haaix nyungc zoux bun mbuo nqaeqv ndutv? Naanc zingh fai? Kuonx hnyouv nyei sic fai? Zuqc mienh zoux doqc fai? Ngorc hnaangx fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Haih hoic maengc nyei sic fai? Zuqc daix daic fai? Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, weic meih mbuo, yie ziangh hnoi zuqc mienh daix jienv yiem. Mienh funx yie mbuo hnangv benx oix zuqc daix nyei ba'gi yungh nor. Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Naanc zingh gorngv taux gorngv mbuo, Yesu bun mbuo hingh jiex naanc zingh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh maaih m'zing, yie mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen gengh maaih ziex nyungc naanc zingh. Maaih deix buangh zuqc nyei gengh hniev, maaih deix buangh zuqc nyei heng, maaih buangh nyei maiv fih hnangv. Maiv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh yiem maengc, Zaangc Diex, yie mbuo buangh mv deix sic naaiv, bun cing gorngv yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv meih hnamv yie mbuo nyei, yaac bun cing yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc baac yie mbuo sienx dingc gorngv mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv yie mbuo, Zaangc Diex. Weic naaiv mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, yie mbuo haih duqv hingh jiex, Zaangc Diex, weic Yesu Giduc hingh jiex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yiem naaiv zueiz jienv muangx nyei mienh, maaih ziex dauh yiem naaiv ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh. Maaih ziex dauh dongh ninh mbuo muangx, ninh mbuo mangc nyei mienh, ninh mbuo maaih ziex nyungc naanc zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh baac, Zaangc Diex, ih hnoi bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac gorngv, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, weic Yesu Giduc ninh mbuo haih duqv hingh jiex dongh ninh mbuo buangh nyei naanc zingh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Waaic nyei jauv, mbuo buatc taux gorngv waaic nyei jauv caux naanc zingh nyei sic naaic za'gengh camv gormx fungc aqv. Mbuo gengh gorngv nzengc oc. Za'gengh maaih hniev nyei naanc zingh yaac maaih. Mbuo buatc taux za'gengh aqc nyei bieqc hnyouv oc, naanc zingh naaic. Mienv nyei hungh caux mienv naaic ninh longc ziex nyungc waaic sic, ziex nyungc nyei jauv daaih hoic bun mbuo baamh mienh, bun mbuo buangh zuqc naanc zingh. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux mbuo gorngv Tin-Hungh naaic ninh goux jienv mbuo nyei. Goux jienv mbuo yaac hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor. Mv gunv sienx Yesu mienh fai mv sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc yiem naaiv baamh gen naaiv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei. Mbuo laanh laanh mienh buangh jiex naanc zingh, mv daan gorngv buangh zuqc hnangv, buangh jiex nyei. Maaih deix naaic mbuo ih zanc corc buangh jienv naanc zingh. Mv daan hnangv oc, maaih deix mv lauh mbuo duqv buangh naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv gunv mbuo naanc zingh, buangh nyei naanc zingh naaic mv fih hnangv oc. Mbuo buatc taux maaih deix naaic weic mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh, maaih deix naaic weic mienv hoic zuqc mbuo, maaih deix zuqc mbuo Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo weic ziex nyungc mbuo buangh zuqc naanc zingh. Maaih deix hnangv yie gorngv nor, mienv nyei hungh hoic mbuo fai mouz laanh mienh buangh naanc zingh nyei. Mv gunv gorngv mbuo nyei naanc zingh mv fih hnangv oc, yietc nyungc lengc nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo daaih buangh zuqc sic. Mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Ging-Sou jangx mbuo doqc taux mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mv daan hnangv mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx naaic, Yesu naaic ninh bouh jienv mbuo oc, bun mbuo hnangv nor nyei, eix leiz hnangv nor. Yiem mbuo buangh jienv sic naaic, ninh dorh jienv mbuo, bouh jienv mbuo, ninh biux mengh ninh hnamv mbuo. Mv daan hnangv, mv gunv gorngv mbuo buangh jienv sic ziangh hoc, jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv sic naaic, mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic benx fuqv yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor mbuo buatc taux, mbuo duqv hoqc taux naanc zingh nyei gorn yiem haaix daaih, liuz mbuo buatc taux gorngv naanc zingh nyei fuqv naaic hnangv nor. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, jiex daaih naaic mbuo buatc mengh nyei hnangv nor, gorn yiem haaix daaih, naanc zingh nyei gorn haaix, liuz naanc zingh naaic hnangv nor jienv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv gaax maah, zorngv mbuo mv maaih naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Camv gorx mbuo buatc taux mv maaih naanc zingh nor mbuo daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Mv maaih naanc zingh nor mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mv gaengh buangh zuqc naanc zingh nyei mienh naaic, mbuo zuqc mbenc jienv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo buangh zuqc naanc zingh coc naaic, mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc maaih camv nyei sienx Tin-Hungh daaih buangh zuqc naanc zingh, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh mi'aqv oc. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo mv mbenc ziangx ninh mbuo maengc souv wuonv yiem Tin-Hungh, dongh ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo buangh naanc zingh nyei jauv oc, mbuo haih ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei. Naanc zingh naaic yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, naanc zingh joux waac maaih eix leiz naaic bun mbuo nyei maengc maaih mun oc. Maaih hoic nyei jauv zoux mbuo, mbuo nyei maengc naaic mv sung aqv. Naanc zingh naaic hnangv nor oc. Mv baac naanc zingh naaic yiem Ziouv m'zing, yiem baamh mienh m'zing hnangv oc. Mbuo maaih naanc zingh nor, mbuo nyei maengc maaih mun, maaih kouv, maaih hoic, maaih diev, maaih ziex nyungc mv sung. Mv baac yiem Ziouv nyei m'zing nor, naanc zingh naaic benx qangx. Naanc zingh naaic benx qangx oc. Naaiv mbuo mbuoqc taux benx qangx bun mbuo dingh jienv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv maaih naanc zingh nyei mienh mbuo buatc ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc haaix jangx mv maaih Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei baac oc, mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc haaix jangx mv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv, mv bun Tin-Hungh zoux jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zuov taux ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Naanc zingh naaic mv daan gorngv bun mbuo dingh njiec hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Naanc zingh naaic bun qangx mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, zieqv duqv Tin-Hungh oc. Naanc zingh naaic bun qangx mbuo haih hnamv taux mbuo nyei maengc nyei jienv, mbuo nyei maengc nyei jaaix oc. Naanc zingh naaic bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Maaih deix mienh ninh mbuo goiv ziangh hnangv, weic zuqc maaih ziex nyungc mouz deic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc ninh mbuo maengc naaic caux nor ziangh. Naanc zingh naaic bun qangx mbuo hoqc taux bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih naaic, mbuo buangh nyei naanc zingh naaic Tin-Hungh fungc mv oix tengx. Nzunc baav naaic Tin-Hungh oix tengx nyei, ninh zaih deix naaic mv maaih leiz gorngv ninh mv tengx. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav naaic zaih deix mbuo mv oix, mbuo oix ih zanc aqv, mbuo tov naaic oix ih zanc tengx aqv wuov zanc. Hnamv mangc gaax, se gorngv maengc naaic mv maaih naanc zingh nor mbuo hnangv haaix nor? Mbuo fu'jueiv dingh njiec. Mv daan gorngv mbuo mv dingh njiec oc, mbuo zoux jienv ziex nyungc dongh mbuo oix zoux nyei, fungc haih zaah mbuo nyei maengc, gorngv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix mbuo buatc lorqc. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc buoqc zaangc nyei hnoi, cuotv liuz meih bueix jienv ndie-sai haih daic nyei fai maiv dongz naaic, meih mv buoqc zaangc. Mv baac se gorngv meih zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc nyei jienv, mbuo nyei maengc nyei jaaix nor, mbuo ndongc haaix mangc mv duqv taux norm ziangh hoc. Yiem mbuo nyei maengc naaic yiem biauv hnoi-hnoi mbuo zungv buoqc zaangc. Mbuo ganh zungv doqc Tin-Hungh waac, mbuo ganh zungv daux gaux, mbuo ganh zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv baac maaih qangx mbuo gapv zunv naaic, mbuo zungv mangc mv duqv norm qangx. Yie naaiv yie mangc mv duqv norm qangx dorh domh mienh dorh nzung nyei ziangh hoc oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo domh mienh dorh nzung yie mv zuqc dorh, mv zeiz. Yie mangc mv duqv ninh mbuo dorh nzung mv hnoi, weic zuqc mv hnoi naaiv yie camv nyei, yie mv nungx nyei m'zing oc, yie hietv jienv m'zing baaux, yie jangx duqv nzung waac nyei. Mv baac yie jangx jienv geiv yiem hnyouv buoqc zaangc aqv, mv zuqc nzauh taux haaix nyungc, gengh longc nyei qiex ceng Tin-Hungh hnangv. Mangc taux hnoi weic zuqc naaiv gengh benx yie buoqc zaangc nyei hnoi, ninh mbuo dorh buoqc zaangc, yie buoqc zaangc dongh mv deix yie ceng Tin-Hungh aqv hnangv nor. Weic zuqc bun yie bungx nqoi gorx hnangv nor oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc duqv daaih buoqc zaangc nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic jienv gorngv naanc zingh naaic, zorngv mbuo hnamv gaax oc, zorngv mv maaih naanc zingh naaic, mbuo fungc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc maaih naanc zingh ninh mbuo hnamv taux gorngv, o, mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc gengh nangv gorqv, mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh haaix nyungc jaaix, mbuo mv hnamv daaih diuh nyungc. Naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc diuh nyungc mv jaaix nzengc, kungx Tin-Hungh jaaix bun mbuo. Naaic hnangv nor nyei, naanc zingh hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo fungc haih dingh njiec oc, mbuo fungc haih zaah ganh nyei maengc, mbuo fungc haih hoqc taux hoqc nqaang nyei sic. Mv maaih naanc zingh mienh mv hnamv taux hoqc nqaang sic, mv hnamv taux tin-dorngh nyei sic, mv hnamv taux yiem naaiv mingh 30 hnyangx nyei sic. Mv maaih naanc zingh mienh kungx hnamv taux minc zinh camv nyei hnangv nor. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo fungc haih mv daan gorngv hnangv nor hnamv taux hoqc nqaang nyei sic oc, fungc haih baeng fai gorngv mbuo fungc haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv gunv Ging-Sou njaaux camv gorngv taux naanc zingh nyei jauv oc, mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, mv gunv haaix yiemc Ging-Sou gorngv taux naanc zingh nyei jauv yie duqv mangc taux nyei. Mv baac yie ganh yaac mbuox mbuo, yie mv bieqc hnyouv camv nyei taux naanc zingh nyei sic. Maaih camv haic oc, mbuo mv hungh hec duqv bieqc hnyouv taux naanc zingh. Weic naaiv njaaux taux mbuo yietc nyungc naaic mbuo mengh nyei naaic hnangv nor, yietc nyungc mengh nyei naaiv naaic, naanc zingh naaic bun mbuo haih maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Naanc zingh naaic bun mbuo mv hanc baamh gen nyei jauv. Naanc zingh naaic bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh naaic mbuo haih bieqc hnyouv taux deix nyei. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc naanc zingh, zoux haaix nyungc yie dongh norm ziangh hoc buangh zuqc naanc zingh naaic, mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv taux. Yopv nyei maengc yaac mv bieqc hnyouv taux, mv gunv mienv hoic ninh, ninh ganh yaac mv bieqc hnyouv taux setv mueiz ziangh hoc. Mv baac ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv mv bieqc hnyouv oc, mangc mv buatc Tin-Hungh buoz zoux nyei gong, mv baac zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv zoux nyei gong. Yiem Lomaa Sou dorh jangx mbuo doqc jiex daaih naaiv oc, yiem Lomaa Sou 8 zaang, 31 yiemc mingh taux 39 yiemc naaiv mbuo doqc jiex daaih naaiv oc, Baulo ninh naaic taux siec joux waac. Mv deix siec joux waac naaic ninh ganh naaic ninh ganh dau mi'aqv. Naaic nyei waac dau ganh mi'aqv hnangv nor. Liuz mbuo buatc mengh nyei gorngv mbuo nyei njoux en naaic wuonv yiem Tin-Hungh. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh oc. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh en naaic nzie jienv mbuo, Tin-Hungh naaic ninh mv guangc mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, ninh goux jienv mbuo oc, ninh goux longx mbuo nyei. Tin-Hungh goux jienv naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo zoux ninh ba'gi yungh ninh goux longx nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc oc, hoic nyei jauv fai oc, mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh hnamv mbuo. Yiem mbuo nyei maengc naaiv da'yietv jiex nyungc mbuo hnamv taux naaic, se gorngv mbuo yietv buangh zuqc naanc zingh nor mbuo hnamv taux hnyouv, Tin-Hungh mv hnamv yie fai? Yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh fai ni? Tin-Hungh mv cau fiem fai ni? Yie zuqc buangh zuqc naaiv oc. Yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv mv maaih haaix nyungc mbuo buangh zuqc naaic haih nqaeqv duqv ninh mv hnamv mbuo. Naaiv ninh mv guangc mbuo, ninh hnamv mbuo nyei. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic ninh nyei en gaux bun mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mv maaih haaix nyungc siang. Yiem naaiv lungh ndiev ga'hinv oc, maiv gunv oc, mbuo mv maiv gunv gorngv mbuo laaic duqv gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, daaih mienh mv bieqc hnyouv oc. Zeiz hnangv mbuo baaux diuh nzung oc, mbuo nyei maengc naaic maaih camv zuqc mun zuqc nzauh. Maaih ziangh hoc naaic mbuo nyei maengc hnangv wuom-laangc nor, hnamv daaih mienh mv bieqc hnyouv mbuo, zeiz nyei. Maaih camv nyei mienh mv bieqc hnyouv taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac Tin-Hungh ninh bieqc hnyouv taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv daan gorngv Tin-Hungh bieqc hnyouv hnangv, Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh mv daan hnangv, ninh yaac dorh jienv mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic. Yesu oc, bun mbuo duqv hingh jiex mv deix sic hnangv nor. Da'yietv nyungc yie mbuo mangc taux oc, yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex naanc zingh. Corc mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh nor gengh aqc nyei bun mbuo. Mbuo hiuv dingc oc, Tin-Hungh tengx mbuo. Da'yietv naaic hnangv nor, meih hiuv duqv dingc nyei fai? Mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, maaih ziex nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buangh zuqc naaic mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih deix naaic mbuo baengc dongh ziex hnyangx ziex hnyangx nyei baengc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh tengx mbuo nyei fai oc? Mv baac mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh tengx mbuo. Da'nyeic oc, mienv naaic hoic mbuo. Saadaan, mienv nyei hungh naaic ninh doix-dekc, ninh hoic mbuo. Ging-Sou naaic ninh mengh gorx, yiem wuov Gong-Zoh sou da'10 zaang 38 yiemc gorngv mengh nyei gorngv taux Yesu zorc baengc, mienv hoic baengc. Yiem naaiv Gong-Zoh sou da'10 zaang 38 yiemc mbuo buatc Yesu zorc mienv hoic nyei mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Gong-Zoh sou da'10 zaang 38 yiemc gorngv, Meih mbuo yaac hiuv duqv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei jauv-louc. Ninh gorngv taux naaiv oc, yaac hiuv duqv Tin-Hungh ceix Singx Lingh yaac caux domh qaqv bun ninh. Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh ziouc mingh norm-norm dorngx zunc, norm-norm dorngx zoux kuv sic, yaac zorc longx yietc zungv zuqc mienv nyei hungh hoic nyei mienh. Yesu mingh ziex norm dorngx oc, yietc norm dorngx mingh ziex norm dorngx, zorc dorn mienv hoic nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv maaih ziex nyungc naanc zingh, maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc kouv naanc naaic weic mienv hoic. Mienv naaic oix hoic mbuo nyei maengc. Mv baac Yesu naaic oc tengx mbuo nyei maengc. Yesu naaic tengx mbuo. Maaih camv nyei mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh mbuo mv mangc taux naaic. Mv baac Ging-Sou naaic gorngv jienv mienv nyei hungh naaic maaih deix naaic hoic ziex ziepc hnyangx. Naaiv naaic hnangv nor, mienv nyei hungh hoic oc, Yesu tengx oc. Yesu naaic lengc jeiv tengx mbuo buatc taux tengx wuov dauh bun mbuo mengh baeqc yiem naaiv Lugaa Sou yie doqc ndaauv nyei oc. Mienv hnangv nor hoic, Yesu hnangv nor tengx. Lugaa Sou da'13 zaang oc, Lugaa Sou 13 zaang da'10 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv gorngv, maaih dingh gong nyei hnoi, Yesu, maaih norm dingh gong nyei hnoi, Yesu yiem norm wuic dorngh njaaux leiz. Lugaa Sou 13 zaang 11 yiemc. Yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh butv 18 hnyangx baengc, muoqv ninh nyei jaaiv jutv, souv maiv zaqc. Dih daanx jaaiv mun mi'aqv, liuz mienv hnangv nor zoux bun ninh jaaiv mun mi'aqv, 18 hnyangx souv mv zaqc. Yesu buatc ziouc heuc ninh daaih fatv deix mbuox ninh, Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Yesu zorc ninh oc, doix jienv dingh gong hnoi. Yesu dorh ninh gorngv ninh dorh ninh buoz maan jienv ninh, ninh ziouc liemh zeih souv jiez daaih yaac ceng Tin-Hungh. Haaix zanc Tin-Hungh zorc meih baengc longx nyei mienh, haaix zanc ninh mbuo ceng Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou nyei mienh hnangv nor mbuo buatc oc, Yesu zorc Bide nyei maah buoc longx mingh, ninh jiez sin daaih liuc leiz Tin-Hungh, liuc leiz Yesu, jiez sin daaih ceng Tin-Hungh. Mouz laanh mienh naaiv Ging-Sou hnangv nor duqv Tin-Hungh zorc longx nyei mienh ceng Tin-Hungh. Goux wuic dorngh wuov deix mienh gox buatc Yesu longc dingh gong hnoi zorc baengc maiv horpc ninh mbuo nyei hnyouv yietc deix, ninh ziouc mbuox zuangx mienh, Maaih juqv hnoi zoux gong niaa. Meih mbuo longc naaiv deix juqv hnoi zorc baengc maah! Maiv dungx longc dingh gong hnoi zorc saa. Mv dauh mienh zuqc mienv hoic 18 hnyangx oc, Yesu zorc longx liuz, mv baac mv deix mienh oc, mienh gox mienh wuov, guaix gorngv nqemh dingh gong hnoi naaic zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv dau ninh, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Dingh gong hnoi meih mbuo haaix dauh yaac bungx ngongh, bungx lorh cuotv laanh, ken mingh hopv wuom maiv zeiz? Naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou, naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun zuqc Saadaan ndoh jienv duqv 18 hnyangx, longc dingh gong nyei hnoi jaiv ndutv bungx ninh cuotv maiv horpc fai? Mbuo buatc oc, zoux mbuoqc horngh sic horpc zuqc a'hneiv gorx buatc Yesu zoux sic, mv baac mv deix mienh gox mienh gorngv, Ov, nqemh dingh gong hnoi. Mv baac zien-zien nor, yie bun mbuo mangc taux naaiv, naaiv Yesu gorngv nyei waac naaiv, mienv ndoh jienv mv dauh sieqv dorn oc, jaaiv mun daaih duqv 18 hnyangx, mienv ndoh jienv ninh. Camv nyei oc, baengc naaic weic mienv zoux nyei sic. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Liuz mv daan hnangv, zuqc 18 hnyangx liuz, Yesu bungx nqoi ninh. Maaih deix mienh corc guaix gorngv nqemh dingh gong hnoi. Yesu gorngv, Naaiv ninh mienv ndoh jienv 18 hnyangx bungx nqoi ninh naaic, mv horpc fai? Horpc gorngv mv fungc aqv lorqc. Mbuo buatc cing gorngv Yesu ganh gorngv oc, mienv nyei hungh hoic mienh, bun mienh butv baengc. Naanc zingh naaic camv nyei yiem mienv nyei hungh caux mienv oc, 18 hnyangx nyei baengc ninh buangh zuqc naaic hnangv nor. Naaiv cing gorngv nyei, mienv nyei hungh caux mienv naaic zanc-zanc lorz qangx hoic mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv ging hnyouv nor, mbuo zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc buangh zuqc sic. Weic naaiv yie gorngv naanc zingh nyei jauv naaic hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih nyei lorz mienh ngaatc. Ngaatc hoic mbuo duqv buangh zuqc naanc zingh oc. Mienv nyei hungh nyei gong zoux naaic hoic mbuo ngaatc mbuo hnangv nor. Dongh mbuo mv faix fim nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv ging jienv hnyouv ziangh hoc, dongh mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, hnangv domh jaangv ndaix jienv guaix lungh oc, buatc jai-dorn lenz mingh leih jai nyei maa go nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo dongh norm ziangh hoc zuqc nyau oc, zuqc hoic aqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, dongh mbuo leih go Tin-Hungh ziangh hoc, dongh mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc mbuo zuqc hoic aqv oc. Naaiv mbuo buatc nyei hnangv nor, mienv nyei hungh zoux gong naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc tengx mbuo. Mv gunv hnangv nor baac, Baulo ninh buangh zuqc naanc zingh oc, ninh daux gaux tov Tin-Hungh. Ninh tov Tin-Hungh, mbuo buatc jangx jienv Baulo naaic haaix dauh oc, Tin-Hungh ginv ninh daaih zoux Tin-Hungh gong mienh. Ninh zuqv jienv lui-ndaauv, ninh jiex jauv oc, mienh, ninh nyei lui mienh muoqv zuqc Tin-Hungh longc ninh zoux gong oc, ninh lui muoqv zuqc mienh nyei baengc zungv longx nzengc. Mv baac ninh ganh nyei maengc maaih ceix baqv jienv ninh, ninh tov Tin-Hungh buo nzunc mi'aqv. Tov dieh nzunc buo nzunc mi'aqv, mv baac Tin-Hungh dau ninh gorngv, mv baac Ziouv dau yie, Baulo, ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh zorqv nqoi ninh nyei ceix, zorqv nqoi ninh buangh zuqc nyei naanc zingh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, tov Tin-Hungh zorqv nqoi nyei naanc zingh. Ninh tov liuz Tin-Hungh dau ninh, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Meih duqv yie nyei en gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaiv yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie, tengx yie ndongc haaix. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'betv mingh taux da'juov oc. Dongh mbuo mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh nyei qaqv gaux bun mbuo. Zeiz hnangv. Dongh mbuo henv nyei ziangh hoc mbuo bangc kaux mbuo ganh qaqv hnangv. Mv baac dongh mbuo mau ziangh hoc oc, maaih deix yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo mv zuqc bangc kaux Tin-Hungh, ninh mbuo bangc kaux ndie-sai duqv loh, mingh lorz ndie-sai maah. Ninh mbuo zungv mv lorz Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo buatc taux oc, maaih camv nyei naaiv baamh gen oc, ndie-sai mv haih tengx. Mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh ganh haih tengx hnangv. Naaiv deix baav Tin-Hungh tengx naaic ninh mv tengx zorc meih nyei baengc, bun meih baengc longx. Mv baac Tin-Hungh bun qaqv meih haih diev duqv meih nyei baengc. Naaiv naaic hnangv nor, ninh nyei en gaux. Baulo gorngv jienv mingh wuov douc, corc mbuo doqc jienv mingh nor, Baulo gorngv, Yie duqv maaih mv deix ceix baqv jienv nyei maengc, weic bun yie mv ceng-hlo, weic bun yie mv hanc baamh gen nyei jauv, weic bun yie mv mauv baamh gen nyei jauv, weic bun yie bangc kaux Tin-Hungh, weic bun yie zieqv duqv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo nyei Yesu Giduc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ih zanc mbuo nyei Tin-Hungh, Yesu Giduc, ninh yiem Tin-Hungh nza'hmien zanc-zanc tengx jienv mbuo. Mbuo buangh zuqc naanc zingh, Yesu tengx mbuo bun mbuo haih duqv hingh jiex. Hipv^lu Sou da'juov zaang 24 yiemc, Yesu oc, yiem wuov tin-dorngh zoux domh sai mienh tengx jienv mbuo bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh maiv guangc mbuo yiem naanc zingh nyei ziangh hoc. Mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic, Tin-Hungh mv guangc mbuo lorqc. Nzunc baav mbuo lungh muonz zanc mbuo bueix njormh mbuo ga'haaix ndoqc fai oc, mv gunv gorngv mbuo haiz mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv taux mbuo oc, yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv, sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo, ninh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc oc, mv gunv haaix nyungc naanc zingh, maiv maaih haaix nyungc fai mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Lomaa Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuo, Lomaa Sou da'betv zaang 35 yiemc, Yesu ninh ganh laengz jienv oc, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv Yesu ninh laengz jienv gorngv, ninh gorngv ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Matv^tai Sou 20 zaang 20 yiemc ninh gorngv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic fai naaiv baamh gen oc, Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv ninh yietc liuz caux mbuo yiem, ninh mv guangc mbuo. Ninh laengz jienv yietc liuz mv guangc mbuo. Hipv^lu Sou 13 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yaac yietc liuz maiv guangc meih. Yiem naanc zingh fai gorngv yiem mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei gu'nyuoz naaic, kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv mv guangc mbuo. Naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nzunc oc, mv gunv gorngv maaih ziex dauh oix mangc, maaih ziex dauh oix tengx, mv baac ninh mbuo mv haih zanc-zanc caux mbuo. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv zanc-zanc haih caux mbuo. Yie loc gorngv taux bun mbuo mangc taux naaiv oc, yiem naanc zingh fai yiem mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic, Yesu naaic yietc liuz mv guangc mbuo. Ninh bun cing gorngv, bun cing mbuo mangc taux sienx Yesu naaic mbuo buatc taux mv gorngv mv zuqc, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc kuonx naanc fai naanc zingh fai oc, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Weic naaiv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv daan Yesu ninh hnangv naaiv gorngv hnangv, mv baac ninh gorngv ndaangc Yesu mingh tin-dorngh ninh gorngv, Yie oix bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Ndaangc Yesu zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh ninh gorngv, Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv oc, yiem Yo^han Sou 14 zaang 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo nyei. Ninh sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aah, meih caux yie mbuo yiem gorngv dangh meih mingh mi'aqv oc. Ninh gorngv, Yie mingh nyei dorngx naaic mbuo mv haih mingh oc. Yie mingh zaangc diex nyei jauv oc. Ninh gorngv taux mingh zaangc diex wuov mbuo mv gaengh haih mingh. Wuov baac ninh gorngv hnangv naaic mingh liuz nor, wuov deix ndoqc nzengc, wuov deix hnangv nor yiem haaix dauh dorh ninh mbuo oc. Yesu gorngv, Yie mingh liuz oc, yie oix bun Singx Lingh daaih caux mbuo yiem. Ninh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv, Naaiv dauh Singx Lingh, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh oc, maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Yo^han Sou 14 zaang 17 yiemc. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Baamh mienh mbuo mangc mv buatc ninh mbuo maiv hiuv duqv oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo Singx Lingh gunv mbuo naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo kauv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, naaiv jienv gorngv mv daan hnangv mbuo buatc taux Baulo ninh mengh nyei gorngv Tin-Hungh naaic mv guangc mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh. Ninh saauv camv gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh fai mv maaih haaix nyungc naanc zingh nqaeqv duqv lorqc. Ninh gorngv taux naanc zingh fai kouv kuonx hnyouv nyei sic fai oc, mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv sic fai, mbuo zuqc mienh zoux doqc fai, ngorc hnaangx fai oc, laaix jomc daaih mv maaih houv zuqv fai, fai zuqc mienh hoic maengc nyei sic fai, zuqc mienh daix daic fai, yiem deix zungv nzaic zingh oc, Giduc dongh hnamv mbuo, bun mbuo hingh jiex nzengc. Ninh gorngv oc, mbuo haih hingh jiex deix oc. Mv daan gorngv ninh mv guangc mbuo daaux nzuonx oc, bun mbuo hingh jiex nzengc. Weic naaiv ih hnoi yie gorngv daaih gorngv weic Yesu, Yesu bun mbuo hingh jiex naanc zingh nyei. Nzunc baav ninh mv zeiz gorngv mbuo gorngv wuov zanc ninh ziouc zorc wuov zanc, mbuo tov wuov zanc ninh zorc wuov zanc, mv zeiz. Mv baac dongh yiem mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, ninh bun mbuo haih diev duqv dongh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc cing nyei yiem naanc zingh naaic, hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo nyei naanc zingh mv fih hnangv, yietc dauh buangh nyei, yietc dauh buangh nyei mv fih hnangv. Mv baac yiem naanc zingh naaic, Yesu oc, ninh tengx mbuo fih hnangv nyei. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem weic zuqc ninh mv goiv yienc. Ninh mv guangc mbuo, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbuo mangc taux naaiv cing nyei oc. Da'faam nyungc oc, yiem naanc zingh Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo. Yiem naanc zingh nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo oc. Tin-Hungh hnamv mbuo. Zorqv mbuo sienx dingc Tin-Hungh oc, mbuo zuqc hiuv duqv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv. Maaih camv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv hingh jiex naanc zingh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh mbuo. Liuz wuov zuqc buangh zuqc naanc zingh bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Naanc zingh naaic bun mbuo jaa bangc kaux Tin-Hungh, jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic oc, haaix jangx Tin-Hungh mv cau fiem zeiz hnangv. Mbuo tov Tin-Hungh ziex laaic lauh nyei. Nzunc baav mbuo zungv yiem hnyouv jiez gorn hnangv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo fai ni? Mbuo zoux haaix nyungc ninh mv haiz mbuo fai ni? Ninh mv korv-lienh mbuo fai ni? Nzunc baav mbuo zungv aengx beqv taux mienh, buatc mienh mv buangh ni? Nzunc mbuo zungv hnangv nor nyei oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih hnamv dorngx weic Yesu. Baulo gorngv taux ziex nyungc nyei zeqc naanc, ziex nyungc naanc zingh. Mv baac ninh gorngv Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo. Mv gunv mbuo maaih naanc zingh, mv gunv mbuo maaih kuonx hnyouv, mv gunv mbuo zuqc mienh zoux doqc, mv gunv gorngv mbuo mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih zinh longc, mv gunv gorngv mbuo jomc fai ni, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv gunv mienh haih hoic mbuo nyei maengc fai oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo. Dongh mbuo mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun qaqv mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo taux nyei zingh ginx nyei maengc oc, mbuo hiuv duqv nyei. Ih zanc Janx baqv liuz nyei zaux oc, baqv liuz ndie se haih caaiv duqv deix. Mv baac ninh gorngv se gorngv i norm buoqc zaangc liuz mv haih yangh jauv hnangv pou-tong nor, deix baqv zuqc gaatv guangc. Zinh ndaangc naaiv mv zeiz gorngv yie mv caux Tin-Hungh yangh, mv zeiz lorqc. Zaux longx nyei ziangh hoc naaic, zungv ndongc zaux mv longx nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh yangh. Weic zuqc nyei zaux mun daaih oc, liuz haih dingh njiec daaih, haih zaah taux maengc. Dongh yie mv haih caaiv mv haih yangh nyei ziangh hoc, bueix jienv wuov, zueiz jienv wuov nyei ziangh hoc naaic, nyei hnyouv corc gauh haih caux Tin-Hungh yangh, gauh bangc kaux Tin-Hungh, gauh hiuv duqv Tin-Hungh, gauh muangx Tin-Hungh nyei waac, gauh haiz Tin-Hungh nyei waac, gauh haih nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv zaux mun nyei, zaux mv mun nyei ziangh hoc naaic, mv zuqc zoux gong ziangh hoc mingh ndau saau, mingh ndau saau, mingh ndau nziaaux. Mv baac ih zanc nor zaux mun daaih nor, mv zuqc zoux haaix nyungc, mv zuqc hmei ndau nor, zueiz jienv ndau muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac. Lungh muonz zanc mv haih njormh muangx Ziouv nyei waac. Liuz haiz taux ninh waac gorngv mbuox mbuo gorngv oc, yie hnamv meih, yie cau fiem taux meih, yie mv guangc meih, yie mv leih go meih, mv gunv meih buangh zuqc naanc zingh. Yie buatc nyei zaux mv diev mbungv yie naaic mun hnangv. Yie laaic duqv gorngv naaic kouv haic, zungv cuotv dien hnamv korv-lienh yie ganh. Mv baac yie mingh taux buatc Janx nyei zaux nauv, buatc gauh korv-lienh. Buatc Janx zaux nauv laaic duqv ninh mbuo zaux naaic gauh korv-lienh. Buatc mienh mv maaih zaux deix gauh korv-lienh. Mbuo laaic duqv mbuo buangh nyei naanc zingh naaic hlo haic oc. Zuov taux mbuo buangh zuqc mienh buangh zuqc nyei domh naanc zingh, liuz mbuo hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei naaiv faix-fiuv sic yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh gengh hlo haic. Buatc Tin-Hungh hlo haic nor, buatc mbuo nyei sic faix gorx. Zeiz hnangv. Sorng mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei mienh hnangv nor, se gorngv mbuo buatc mbuo Tin-Hungh hlo haic nor, Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, dongh cor dauh Tin-Hungh, dongh gorngv njang cuotv daaih maaih, njang cuotv daaih, Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih biopv ninh qiex bieqc bun mbuo maaih qiex dauh. Sorng mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor, ninh gorngv hnangv bun njang cuotv daaih yietc nyungc, mbuo mangc lungh ndiev haaix nyungc gorngv cuotv daaih nyei sic, ninh gorngv hnangv zuqc cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh nor. Mv gunv mbuo nyei baamh mienh nyei naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh baac, mbuo buatc gengh faix gorx beiv taux hlo haic nyei Tin-Hungh. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yie naaic faix-fiuv nyei naaiv baamh gen zoux haaix nyungc meih cau fiem taux? Tin-Hungh cau fiem taux mbuo weic zuqc ninh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Nyungc-nyungc naaic ninh gorngv liuz cuotv daaih oc. Mv baac mbuo baamh mienh ninh zeix maaih ninh nyei fangx zeiv, maaih ninh nyei qiex bun mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo naaic maaih ninh nyei en gaux bun mbuo. Mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux yiem Yesu. Mv daan hnangv, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, mv yiemc Ging-Sou naaiv benx orn nyei hnyouv nyei yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv benx oc, yie hiuv duqv yie bieqc hnyouv, se gorngv maaih deix mienh mun daaih lauh deix oc, ninh mbuo mv faix fim, mv daaih nitv fatv Tin-Hungh nor, nyanc ndie lauh deix nor, haih jiex inv benx inv nyei ndie. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih mun nyei jauv yiem mbuo lauh oc, ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh oc, zoux bun ninh mbuo haih benx maaih nzauh nyei mienh, maaih nzauh nyei baengc. Haih hnangv nor nyei oc. Se gorngv weic naaiv, se gorngv mbuo maaih naanc zingh mbuo mv mingh nitv fatv Tin-Hungh nor, bun mbuo haih buangh mv deix sic, mbuo buatc mbuo baamh mienh buangh hnangv nor. Mv baac mv yiemc Ging-Sou benx orn nyei hnyouv oc, yiem taux nyei maengc dongh yie buangh nyei jauv. Yie sienx gorngv yaac bun mbuo, se gorngv mbuo jangx taux mv yiemc Ging-Sou naaic orn mbuo hnyouv. Naaiv Baulo ninh buangh zuqc nyei naanc zingh, ninh gorngv taux oc, ninh gorngv mbuox taux Lomaa jiu-baang mienh gorngv, yie funx ih zanc buangh nyei kouv naanc fai gorngv naanc zingh. Yie funx ih zanc yie buangh nyei kouv naanc fai naanc zingh maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Zeix daaih nyei maanc muotc zuov jienv gengh oix buatc Tin-Hungh nyei Dorn mbuo hinc cuotv daaih. Lomaa Sou 8 zaang 18 mingh taux 19 ninh gorngv, mv gunv baamh gen maaih haaix nyungc sic baac, ih zanc zuqc mienh zeix, zuqc mienh hoic, Baulo zuqc wuonx loh, zuqc cuotv loh, zuqc mienh zong, zuqc mienh hoic, zuqc mienh gorngv doqc, zoux ziex nyungc hoic, weic zuqc ninh gan Yesu Giduc, weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv, ih zanc ninh buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, mv fungc beiv duqv taux dongh Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Daaih da'nyeic nzunc daaih dorh ninh, mv daan gorngv daaih dorh nzuonx, dorh sienx Tin-Hungh mienh nzuonx caux ninh yiem. Mv baac dorh jienv zingh nyeic daaih bun dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv hnangv nor naaic, ih zanc mbuo buangh jienv naaic mv haih fungc beiv duqv taux lorqc. Haih dongh mbuo duqv nyei. Mbuo haih gorngv taux mbuo, o, yie zuqc hiuv zuqc buangh, yie zuqc buangh, zuqc mbuo hnamv taux minc zinh, mbuo mv hnamv taux houx nqaang. Mbuo maaih ziex dauh oix benx butv-zoih mienh, zuqv ziouh zuqv dunc nyei naaiv baamh gen. Daic nyei jauv mbuo mv zuqc nzauh, daic liuz ndortv deic nyuoqc mbuo yaac mv nzauh taux. Mbuo mv oix benx dongh Laa^saa^latv, yiem wuov nzaaux hangh hmeiv nyanc, maaih baengc buangv nzengc sin, hnoi-hnoi diev jienv yiem. Mv baac daic weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yiem wuov orn-lorqc nyei dorngx. Maaih camv mienh ninh mbuo mv haih mangc taux naaic oc, ninh mbuo mangc mv dien minc zinh oix benx zuqv ziouh zuqv dunc nyei naaiv baamh gen liuz daic baac. Mv baac mbuo zuqc mangc taux houx nqaang nyei jauv. Yaakopv ninh gorngv oc, naanc zingh naaic benx njien-youh nyei sic. Naaiv naaic gengh aqc deix bun mbuo mangc nyei oc. Mbuo buangh zuqc naanc zingh mienh nor, naanc zingh benx njien-youh sic hnangv nor. Jiex daaih yie njaaux taux gorngv naanc zingh se benx fuqv oc. Benx ziex nyungc fuqv wuov taux mbuo. Yaakopv ninh gorngv naanc zingh naaic benx njien-youh nyei sic. Mv buangh naanc zingh mienh doqc taux naaiv nor, ninh mbuo gorngv naanc zingh hnangv nor benx njien-youh. Mbuo buatc nyei maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc domh naanc zingh, dongh hoic maengc nyei jauv oc. Mv baac buatc ninh mbuo maaih njien-youh orn-lorqc nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc fai naanc zingh. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc kouv naanc fai naanc zingh. Meih mbuo buangh zuqc nyei naaiv deix naanc zingh naaiv, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Buangh kouv naanc naaic hnangv nor funx benx njien-youh nyei sic oc. Meih zaux haih yangh jauv naaic hnangv nor benx njien-youh nyei sic. Meih nyei hnyouv mv zoux gong benx hnangv nor benx njien-youh sic. Meih mv haih maaih ziex nyungc baengc hnangv nor benx njien-youh sic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv meih zuqc funx benx njien-youh sic weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Yaagorpc Sou 1 zaang 2 yiemc taux 4 yiemc. Buangh zuqc naanc zingh nyei jauv naaic, sinx mbuo nyei sienx fim oc. Benx njien-youh nyei jauv weic zuqc sinx mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo diev duqv fai diev mv duqv. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv maiv maaih naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nyei mienh naaic, camv nyei cuotv liuz Tin-Hungh gengh lengc jeiv nyei laauc yaangh bun ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo camv nyei ninh mbuo hanc baamh gen nyei jauv, mauv baamh gen nyei jauv, guei baamh gen nyei jauv. Mv baac gengh maaih naanc zingh yiem ninh mbuo maengc nor, camv nyei ninh mbuo mangc taux hoz nqaang nyei jauv, mangc taux tin-dorngh nyei jauv, ninh mbuo maengc naaic hnangv nor oc. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, naanc zingh naaic benx njien-youh, weic zuqc naanc zingh naaic bun qangx mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc naaiv deix naanc zingh naaiv seix mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo nyei sienx fim, corc mbuo haih diev duqv nor, dongh mbuo deix sienx fim naaiv diev duqv nor, bun mbuo nyei sienx fim haih wuonv. Mbuo naaic mbuo nyei maengc naaiv corc liemh zeih buangh zuqc domh sic nor aqc oc. Mbuo camv nyei mbuo buangh zuqc sic faix nyei, buangh zuqc sic hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, weic zuqc mbuo hingh zuqc sic nor, dingh zuqc hungh hec bun mbuo hingh. Mbuo naaiv jienv nyei mbuo buatc, corc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zoux nzunc tengx liuz mbuo nor, dingh nzunc mbuo aengx buatc Tin-Hungh zoux, mbuo yaac buatc duqv cing nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo horpc zuqc zanc-zanc buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc. Buatc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc yiem mbuo ga'hlen. Maaih camv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc zoux jienv mbuoqc horngh sic, mv baac mbuo ganh nyei m'zing mangc maiv buatc. Mbuo maaih nyei m'zing oc, mbuo yaac mangc mv buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Weic naaiv mbuo se gorngv zuqc koi, heuc Tin-Hungh koi nqoi mbuo m'zing daaih. Mv baac naanc zingh naaic tengx koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih, bun mbuo haih mangc duqv tong yiem Tin-Hungh nyei m'zing, haih buatc taux naanc zingh nyei jauv naaic hnangv nor. Dongh mbuo hnoi-hnoi buangh zuqc nyei kouv naanc sic kuonx hnyouv jauv oc, mv dungx gorngv naaiv se hoic, mv baac buatc qangx bun qangx mbuo gorngv naaiv naaic Tin-Hungh nyei en bun taux, bun mbuo mau ziangh hoc bun Tin-Hungh nyei en gauh jangv jienv mingh oc, bun qangx Tin-Hungh nyei en cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nyei. Naaiv naaic hnangv nor, bun qangx Tin-Hungh liouc ninh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo hnoi-hnoi yangh jienv nyei, mbuo hnangv nor buatc Tin-Hungh en yiem mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo mv haih yangh jiez gorn haih yangh nor, nzunc nzunc yie haih souv jienv naaiv naaic, nyei hnyouv yie zungv gorngv laengz zingh gorngv Tin-Hungh mv fungc aqv. Zinh ndaangc naaiv ziex nzunc yie daaih souv jienv naaiv, daaih souv jienv naaiv hnangv oc. Nyei hnyouv mv gunv souv jienv naaiv mv baac, sin souv jienv naaiv mv baac hnyouv mv zieqv duqv. Meih haih souv jienv naaiv naaic, meih gengh Tin-Hungh nyei en hnangv. Mv zeiz ninh en naaic fungc maaih qiex maaih qangx souv naaic. Mbuo daaih naaiv fih hnangv nyei oc. Maaih deix mbuo daaih naaiv zoux benx leiz. Mv baac se gorngv mbuo yiem mbuo maengc mbuo buangh zuqc ndaanc zingh, mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en mbuo fungc haih daaih duqv taux naaiv ih hnoi. Mbuo buoqc zaangc ganh nyungc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac ganh nyungc, mbuo haiz taux Tin-Hungh doz ganh nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yienc nzengc mbuo buatc nyei sic, mv gunv gorngv dorngx daaih fih hnangv nyei, zunh nyei mienh mbuo haiz fih hnangv nyei, mv baac mbuo zipv nyei ganh nyungc nzengc yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Naanc zingh bun qangx mbuo haih sinx mbuo nyei sienx fim, bun qangx mbuo haih njien-youh nyei yiem Yesu. Ninh hnangv nor gorngv, Yesu ninh hnangv nor gorngv mbuox sai-gorx mbuo, nzunc nor waac Yesu ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Ih hnoi yie daaih njaaux taux ninh gorngv, Yesu oc, weic Yesu mbuo hingh jiex baamh gen. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo yiem naaiv baamh gen nor, mbuo ndongc haaix maaih kouv naanc, maaih naanc zingh nyei, mv baac mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic, mbuo gunv bungx hnyouv Yesu, gunv bungx hnyouv ninh, weic zuqc Yesu hingh jiex baamh gen mi'aqv, hingh jiex naaiv deix naanc zingh nyei jauv mi'aqv. Ninh daic liuz oc, ninh aengx nangh daaih. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Naaiv deix kouv naanc, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc zuqc daic fai oc, maaih deix nyei kouv naanc naaic zungv zuqc daic nyei. Mv gunv buangh haaix nyungc kouv naanc oc, oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh ninh tengx mbuo, Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo, Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo. Wuov nyungc mbuo fungc haih zuqc gorngv mbuo nyei haih kuonx hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic Tin-Hungh bun longx yiem mbuo. Nyei maa loc gorngv mbuox yie, ninh gorngv, nyei zaux mun daaih ninh haiz cau fiem haic. Ninh hiuv duqv oc, mbuo baamh mienh zoux domh mienh aqv, waaic gorngv nyei domh mienh. Mv baac mbuo zungv oix yaac aqc mbuo nyei fu'jueiv mv mun fai oix mbuo nyei fu'jueiv mv longx fai maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc naanc zingh. Haaix nyungc mbuo haih tengx zorqv mbuo zungv oix zorqv, maaih ziex nyungc mun mbuo mv haih tengx zorqv daaih mbuo tengx jienv daux gaux hnangv. Mbuo baamh mienh mbuo zungv ndongc naaiv waaic oc, zaangc Diex oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo baamh mienh waaic gorx, mv baac fu'jueiv tov njuov mbuo zungv mv bun la'bieiv ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh oc, tin-dorngh Diex longx gorx bun mbuo oc. Hnangv nor naaic, mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, mbuo fungc haih gorngv Tin-Hungh mv cau fiem taux mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh naaic, naaic benx longx nyei sic bun mbuo yiem maanc sic duqv longx, weic zuqc Tin-Hungh longc mv deix sic daaih sinx mbuo. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh oc, ninh laengz nyei waac. Zorqv mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac. Weic naaiv yie gorngv mbuo, se gorngv haaix dauh buangh zuqc naanc zingh, mbuo gunv daaih nitv fatv Tin-Hungh, gunv daaih lorz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih duqv hingh naaic weic Yesu Giduc, weic Yesu nyei waac Ging-Sou oc. Mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic, kouv naanc fai kuonx hnyouv nyei jauv naaic, mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, daaih muangx Tin-Hungh waac, daaih dorh Tin-Hungh waac daaih bungx daaih oc, muangx mienh zunh, muangx mienh njaaux, bungx mienh doqc Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo Janx nyei waac gorngv, Ging-Sou nyei waac gorngv, Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo ziex nzunc naaic ninh gorngv taux dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh mbuo qiemx zuqc norm ziangh hoc dongh yiemc Ging-Sou mienh njaaux taux naaic. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh oc leih go mbuo nor oc, naaic mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh ninh laengz jienv oc, Yesu ninh laengz jienv oc, Yie yietc liuz maiv leih meih. Ging-Sou ninh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih go meih. Haaix zanc meih haiz Tin-Hungh leih go meih, Se meih ganh leih go Ziouv weic meih buangh zuqc naanc zingh. Meih mv mingh nitv fatv Tin-Hungh, mv baac meih mingh leih go Tin-Hungh. Meih se daaih haiz Tin-Hungh leih go meih. Mv zeiz nor Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem, yiem meih maengc hnangv nor. Naaiv oc, mbuo oix naaic gaax ganh oc hnangv nor. Mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc nyauv nyei sic, zuqc hoic nyei jauv, zuqc mienh zoux doqc, zuqc ziex nyungc naaic, bun yie gauh nitv fatv Tin-Hungh fai? Fai bun yie gauh leih go Tin-Hungh? Mv dungx leih go Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih mienh camv gorqv ninh mbuo buangh zuqc sic corc gauh leih go Tin-Hungh. Yie gorngv oc, so mbuo maaih haaix nyungc sic mbuo gunv daaih naaiv lorz Tin-Hungh oc. Cuotv liuz mbuo maaih baengc mbuo mv haih daaih naaic, mbuo gunv daaih lorz Tin-Hungh. Maaih deix maaih dien baengc naaic gorngv ninh mbuo mv haih daaih lorz Tin-Hungh aqv oc. Mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv nor. Mv baac zien-zien Ging-Sou njaaux taux nyei fingx naaic, mbuo maaih sic, maaih naanc zingh, maaih kouv naanc naaic, mbuo corc mingh lorz Tin-Hungh. Daaih buoqc zaangc, daaih nitv fatv Tin-Hungh yiem biauv, doqc Ging-Sou, muangx kuv fienx, muangx nzung, muangx doz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei mienh, zaih daaih nziouv zanc mbuo buangh, mbuo buangh naanc zingh, mbuo jangx jienv oc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo. Buangh liuz naanc zingh oc, mbuo dorh mbuo buangh zuqc nyei mienh, mbuo buangh zuqc nyei sic mingh kuinx mienh, mingh orn mienh, gorngv Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo hingh jiex. Weic Tin-Hungh bun mbuo buangh liuz, bun mbuo haih maaih qangx orn mienh nyei hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Mv daan hnangv naaic, Ging-Sou ninh gorngv, mv daan hnangv naaic, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv daan hnangv naaic, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev duqv, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic maaih lamh hnamv, maiv maaih, gorngv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 3 yiemc mingh taux 4 yiemc. Ninh gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Buangh zuqc naanc zingh mbuo maaih orn-lorqc haic weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih orn-lorqc nyei diev dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh. Weic zuqc mbuo diev jienv deix naanc zingh naaiv, mbuo zoux nyei sic horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv daan hnangv, leiz bun cing gorngv mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Corc mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh dorngx naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv piatv taux naaiv deix jauv liuz, zoux Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv maaih naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv dingh mbuo nyei maengc nyei aqv. Mv zeiz nor mbuo mangc taux mv maaih naanc zingh nor, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih nor, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Naaiv hnamv taux baamh gen domh mienh hnamv nyei jauv oc. Mv baac mbuo buatc maaih naanc zingh nor, mbuo dingh taux mv jaaix jauv. Naaic hnangv nor, naanc zingh koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo mangc taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, bun mbuo mangc hoz nqaang nyei jauv, tin-dorngh nyei jauv, mv zeiz mangc taux minc zinh nyei jauv. Maiv gunv jiex daaih mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, haaix nyungc naanc zingh oc, ih hnoi mbuo buangh jienv haaix nyungc naanc zingh fai mv lauh mbuo buangh haaix nyungc naanc zingh oc, yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, Yesu bun mbuo duqv hingh jiex. Yesu nyei waac bun mbuo duqv hingh jiex. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc bungx hnyouv ninh nyei waac. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv yaac oix njoux yie leih ndutv nyungc-nyungc orqv sic, yaac dorh yie baengh orn nyei mingh taux ninh nyei tin-dorngh guoqv. Oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 4 zaang 18 yiemc, ninh gorngv setv mueiz waac hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mv gunv maaih haaix nyungc naanc zingh hoic nyei maengc baac, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac yiem yie maengc oc, yie hiuv duqv dingc oc, hiuv duqv dingc gorngv Ziouv oix njoux yie leih ndutv deix sic, oix dorh jienv yie baengh orn nyei mingh taux tin-dorngh. Mbuo buatc Baulo ninh zuqc mienh zorqv ninh mingh oc, ninh gorngv ninh zuqc mingh Lomaa Zingh. Mv gunv gorngv ninh mingh nyei ziangh hoc zuqc nzangv mbienv, zuqc ziex nyungc hoic, mv baac ninh sienx dingc Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh ndongc haaix oix dorh ninh mingh duqv taux dorngx. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh dorh mbuo taux dorngx nyei fai oc? Fai mbuo buangh naanc zingh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh mv haih dorh mbuo taux dorngx? I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh haih dorh ninh mbuo. Tin-Hungh koi koiv daaih bun ninh mbuo jiex, ninh mbuo m'zing duqv buatc. Ninh mbuo mv maaih wuom hopv, Tin-Hungh bun la'bieiv cuotv wuom bun ninh mbuo hopv. Wuom-kuotv im tiuv benx wuom-gaam, ninh mbuo buatc taux naaic. Tin-Hungh zoux lungh hnoi zanc longc mbuonx dorh jienv ninh mbuo, lungh muonz zanc longc douz dorh jienv ninh mbuo, ninh mbuo m'zing duqv buatc. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, nzauh jienv haih daic nyei ziangh hoc, nzauh jienv ninh mbuo oc, ninh mbuo hnangv naaiv zoux, ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh haih dorh jienv ninh mbuo taux dorngx, dongh Tin-Hungh laengz nyei dorngx. Weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Mbuo nyei maengc mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh baac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh sienx dingc gorngv ninh haih dorh jienv mbuo taux dorngx, taux dongh ninh oix dorh mbuo mingh nyei dorngx. Sienx Yesu oc, mbuo gengh duqv hingh. Nzunc baav ninh hingh, ninh zorc mbuo nyei baengc. Nzunc baav ninh bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei baengc. Mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, mv deix sic dongh mbuo buangh zuqc naaiv oc, mv deix baengc, mv deix naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh longc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih zuangv ninh, bun mbuo gauh haih dunh yunh nzoih. Mbuo mienh waac gorngv gauh zuangv ninh. Weic zuqc naanc zingh kouv naanc aeqv, mbuo nyei Ziouv zungv duqv buangh. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, horpc zuqc buangh nyei. Tin-Hungh mv daan gorngv njoux mbuo cuotv daaih. Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo hiuv duqv yaac mbuo doqc Ging-Sou nor mv maaih yietc norm dorngx gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, o, duqv njien-youh nzengc, mv zuqc buangh naanc zingh yiem naaiv baamh gen, mv maaih yietc norm dorngx. Sienx Tin-Hungh duqv njien-youh yiem wuov tin-dorngh zeiz lorqc. Mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh mv maaih yietc norm dorngx laengz gorngv meih mv zuqc buangh haaix nyungc sic, mv zeiz oc. Ging-Sou daaux nzunc gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc, zuqc buangh zuqc naanc zingh, zuqc buangh zuqc mienh zoux doqc, zuqc buangh zuqc mienh hoic. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh tengx jienv mbuo, nzie jienv mbuo, bouh jienv mbuo, dorh jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh weic Yesu Giduc. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ninh duqv hingh jiex. Yie mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, yie mbuo yaac duqv hingh jiex. Maiv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, maiv gunv gorngv yie ih zanc buangh jienv haaix nyungc naanc zingh, buangh jiex daaih nyei naanc zingh, mv lauh buangh jiex nyei naanc zingh, mv gunv maaih haaix nyungc mun, maaih haaix nyungc kouv, maaih haaix nyungc hoic, maaih haaix nyungc nzauh yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex, yie mbuo mangc mv buatc hoz nqaang nyei sic, mangc mv buatc njang hnoi nyei sic, mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv, meih hiuv duqv nzengc njang hnoi nyei sic. Yie mbuo haih bungx hnyouv meih. Yie mbuo haih mingh yiem meih nza'hmien. Mv gunv yie mbuo yangh hmuangx jiex nyei horngz, yangh daic nyei horngz, mv baac yie mbuo mv gamh nziex weic zuqc Ziouv zoux goux ba'gi yungh nyei Ziouv goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Meih dorh yie mbuo yiem yie mbuo nyei, yiem norm-norm dorngx, yiem wuom suonc nyei dorngx, liuc leiz ziangx nyungc-nyungc nyanc nyei bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, lengc jeiv tengx daux gaux. Yiem naaiv jiu-baang mienh maaih ziex dauh, ninh mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix buangh daaih ziex hnyangx aqv. Hiuv duqv nyei maaih ziangh hoc Ziouv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac lengc jeiv tov Ziouv nyei en aengx nzie ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei en gaux bun ninh mbuo. Deix baav ninh mbuo buangh zuqc nyei mv haih longx, mv baac bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en, bun ninh mbuo haih hingh, bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc mv zeiz yie mbuo ganh buangh zuqc. Yie mbuo ganh buangh zuqc nyei, yie mbuo zungv mv bieqc hnyouv taux. Mv baac Ziouv bieqc hnyouv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ziouv cau fiem taux ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ziouv hnamv ninh mbuo. Ziouv gorngv mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun ninh mbuo mv hnamv. Yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv buatc yie mbuo buangh zuqc nyei deix sic naaiv. Yiem naaiv mbu'ndongx dongh yie mbuo buangh nyei sic naaic, yie mbuo haih mangc duqv tong taux Ziouv nyei m'zing, buatc Ziouv nyei buoz zoux gong, buatc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh taux yie mbuo nyei maengc. Yie laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo mv maaih haaix dauh buangh naanc zingh lorqc, mv baac naanc zingh gengh haih sinx yie mbuo nyei sienx fim nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh nyei en za'gengh gaux bun mbuo dauh dauh. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv hlo fai faix, mbuo oix bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz mv deix nzung yaac mengh nyei gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo haaix zanc buatc hleix yiem guaic lungh, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei. Mbuo haaix zanc buatc lungh hnoi nyei njang, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix ziux goux jienv mbuo nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo kaux Tin-Hungh. Lungh muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Heuc ninh jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac jouh yie nzuonx daaih. Yie oix longc jiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yie liuz maaih jong. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, heuc ninh jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc jiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.